kupon terakhir si bungsu indah kabar dia lain. Ada kupon ada kan? Kita bermain 1 baris 5 angka mendatar, hadiahnya 1 uang tunai. Nah Pak Bo, 1 baris 5 angka mendatar, pasang mato, pasang talingola. Angke kupon cut yang itu tinggi-tinggi. Manyo kupon putihnya tuh angke tinggi-tinggi, kita mainkan 1 baris 5 angka mendatar. Tarik musik. Hey, goyang ya. Ya urang singkara bakarambah ikan bili, apa bini pernyobang kakak ndak nyoman jadi minta makan jobana, minta bali martabak, kadangnya minta rujak, kadang minta injak cubada. Jika kaladang ondem amari kaladang, kita kaladang yo batanam padi, elah sudah kini kaleng di kuncang-kuncang, batanang-tanang dan sana jika menjadi, jika merpati kini di awan biru, tapang Malayo ondekan langit tinggi. 51 kini angko tolong di kartu, 51 itu angko nan dituju. Aduh si ilok mak isok sabu, ulah karajo nyunan kaliru, 31 cari 31, atang perapat kini ko si Danau Toba. Tempat kita dulu bermain cinta, 42 kini angka yang terbawa, 42 itu angka yang tersua. Dari kaguo kita tarik kaguo, di hari akai onde maka balai tangah, 72 kini angko nan dijago, 72 jangan sampai lupa, nanya pulau kini kita satanggo. Ado olele si kota raja, hiyo talata ujung Sumatera, 73 kini angko nan kalua, 73 kini agela tando. Hado konferensi Asia Afrika, 55 kini angko nan kalua, 55 nanti bari tando, darilah Medan kini ko Tanjung Marawa. Murilah jalan hendak ke baras lagi, 82 kini angko nan dicari, 82 kini angko tolong silangi, lah baca kapulo kini sing ngojo macan. Hiyo saikwa lari ke hutan, 58 itu angko ditandokan, 58 alun-ado dan najan, tanggal keramat kinilah di populo. 7 baleh jangko 7 baleh ditando, ada si kincu kapat tambura, bakabang pulo kini kotang halautan, angkonyo 7 si 7 sendiri saja. Tiongkok dulunya rusuh, banyaklah hurang oleh mama kita bunuh, 37 itu angko digaduh, 37 halunado urang namu. Disambung balik barak kini nanti bo, batanang-tanang jika membari tando, Allah pulang pulau kini koreo manambang, 70 datang 70 nan tak bilang. Baaka banyo disabut apa digoyang, sabut apa goyang, sabut apa goyang, kita goyang lagi yo. Awailah denai bainar awailah denai, goyanglah denai salitar goyanglah denai, kini diangke bainar batu nara baru, batanang-tanang bainar jiko marunggu. Ado si enam pelayan seksi, ke tengah malam nyoman cari laki, angkonyo
boleh direse. Lah gugur pulo kini ko bungo flamboyan. Nana Yamato satu baju curan 79 kini angko bajalan 79 tolong ditandokan. Ada si kadiang sayang biduk painan. Angkonyo tigo kini ko sabarlah kanan. Si tigo kini oi sayang datang balenggang. Allah sapangga pulo puaso hilang. Nan hari rayo kini ko katibo pulo. Limo baleh jago, limo baleh ditando. Jiko karimbo mami ke balam. Kito kalau yo mamancang ikan 36 cari 36. Mulo kita dulu merdeka. Ampe 45 itu angko nana kalua. Ampe 45 anan dibari tando. Ada rupiah gadi kumpulan. Ampe 48 angko kini tandokan. Ampe 48 cari di kumpulan tuan. Allah sayu pulo bilangan bulan. Indo samang bayarlah gaji 29 lamonyo mananti 29 kini angko nan sana gili. Nan Tanjung Tiram kini kosi batu baro. Di tapi lawi itulah labuhannya. 83 angko kini nanti bo 83 bari tando sajo. Ado katupe anak salido. Ampe 3 cari ampe 3. Pak, goyang pak, goyang lagi yo. Goyang siapa tuh? Tilo sitar tilo sitar tilo sitar tilo ini diangke yo balik abatunya batanang membari tandoko anggi rugi jadinya. Hinam mencari ube 60 lah ampe 60 HP kini angkonya nandape. Turunlah pulo kini kita tatangko gane kota Jakarta 63 nana keluar 63 nyori bari tando Samsudin salah biasa katiduran 88 angko kini bapilin 88 oh masuk sabaris bang rasa kiab 72 ampe 8 limo baleh anam akur labuk pak yo deal ke bang salam tak luar cak dua ya cak dua ya yo punya pai oke pak bu halo awak tingkatkan permainan awak ya Pak Bo ya. Menjadi 3 baris 5 baleh angkola. 3 barisnya 5 baleh angkonyo. Boleh bebas. Barisnya boleh bebas. Boleh di atas, boleh di tengah, boleh di bawah. Pokoknya 3 baris 5 baleh angko. 15 angka kali ini. Lah Pak Bo. Lah ready? Angket kuponnya tinggi-tinggi. Angket kuponnya tinggi-tinggi, kita goyang kuponnya ayo. Kita mainkan 3 baris 15 angka. Cancer musik. Hey! Dia kapila dang membali sandu di balik kini rang mudo halah digoyang batu kini dikaru kita lah
pakai batu pertama. Yo batanang sana membari tando. Ado sinangi kini lawarang tiku. Yo di aku sayang jo tali pandan. 61 cari di kartu. Si 61 angko bajalan. Ko anak baru di kandang kudo. Oh, diri sepu sua baunya. Cari 33 angkonya. Oh, lampu-lampu coba buru. Tapi rusuh palang kaki. Cari 71. Kini Halimah sayang bahati rusuh. Kepatang malam laki kawin patang buah. Si 57 angko kini dikadu. 57 angko nanti basuh. Basimpang pulau kini di kota Padang. Lurilah jalan hendak ke Bukit Tinggi. Angkonyo ampe kini datang Malenggang. Si ampe kini hinyo jalan sendiri. Yo alunado sana mencari batana tanang sana silangi. Oh, Medan ke Batang Toru sebuka jalan baliku cari 81. Oh, tentang puke jalo nasakui anak kembolo cari 32. Siti kodua kini angko dijago. Adonyo 60 buah ganjo. 60 lah 2. Jiko si amoy kawan si baba. Duduknya arek jo urang tambah. 22 kini angko kalua. Si 22 kini agyalah tando. Darilah Medan langsung ke Batang Toru. Jiko katupe punya orang Bangka Hulu. Ampe 1 cari ampe pulau 1. Nantalua katuang hiyo tapi muaro. 50 sayang banyak taluanyo. Si 50 angko tolong dijago. Pasti 20 punai di hutan. 38 cari 38. Oh, kumawi anakku balok cari 53 nanti bom. Oh, si Almanim podiri digalesa kalau rugi tiga baleh mananti. Si 3 baleh angko tolong dicari. Ialah 30 didikan subuh. Di pagi hari inyo manggua tabuah. 27 kini angko jantan kicu. 27 angko kini di kayu. Yo malang bana kini nasibnya badan. Ngawa apa dendang kau mencari makan. 68 cari 68. Aduh mikado si Ratu Japang. 80 cari 80 sayang. Oh, 2 hari kurang sebulan. Malam minggu berkencan 28 datang. Oh, 28 kini angko bagoyang keperayu pada panjang. 26 kini angkonyo sayang. Si 26 kini tolong dipasang. Jiko ditanam tabulah ditanam. 66 cari 66. Minta dicabut apa digoyang. Kita goyang. Hello disambuang kini batunan baru. Yo batanang-tanang jiko menunggu. Kini uau-uau tarong pakabau.
lagu laga iyo sumbu padati si ampe kini angko dikili ampe puluh lah ampe kini angko silangi datang panglimo kinilah jatuh pingsan 59 kini angko nyembah jalan 59 angko tolong tandokan aduh selikur tuan kan tahu sekutur naik perahu jadi 21 kini angko menunggu 21 kini coret di kartu alun ado orang ketujuh ado sanksi dari kini baka comato baci lele sayang tantang pipinya 85 kini angko nanti bo 85 kini di tangan ambo ado singgalang gunung Marapi Husenan gadang tantu Jawa rasaki 90 gak bisa ditambah lagi 90 kini lama nanti tarang bulan tarang lahari anak gagak balari-lari ampe balik angko diisi ampe balik dicari taga armada parang 77 tak kambang 77 apa goyang alun ado urang mana datang si Atun kini duduk marendo angko nyoduo berjalannya surang saja op Lai 3 baris Farel. Oh yo cih mah. Ah. Angko terakhir awak tadi berapa? Lah 2. Lah kalau 2 kan Pak? Angui mah. Because lain untuk kupon terakhir lah. Tu tadi liang mah. Lah 2 ya Bu ya. 7 lah tak lah apa lah tak liang. Nah Pak Bu ya, pasang mato, pasang talingola. Awak main 3 baris. Lah, untuk beko saya Bu, ada cek lah dia awak. Kembali kita mainkan. Lah adunan joki. Alah, angkat kuponnya tinggi-tinggi. Mana tu kuponnya angkat tinggi-tinggi balik untuk yang joki. Oh iyalah banyak yang joki. Tarik kembali musik. Pegang dah. Hey! Oh ya! Kaladang batanam padi lah sudah kalangnya dikuncang batanang sanang bili ulang utama moke dapet lawak ketek-ketek 70 ampe cari 70 ampe ba musik di tanah lapang bermain si batu kuncang ada di lah tukang dendang 60-an datang 60 di silang kalau ada mana-mana nak kami si kunang lantai 50 ampe si 5 ampe adonan dape kiri dah leci Bu ini nak si Joy 3 barisnya ya Bu ya 50 ampe saya lihat mah kita akurkan dulu ya Bu ya. Kita akurkan dulu Bu. Ayo. Ambo yang bisa mengakurkan diskonya Bu. Satu baris, 2 baris, 3 baris akur. Anggo terakhir awak tadi 50 ampe, 71, ampe 43, 29, 3, 1 baris. Baris nan kedua 7 balik 28 ado ampe 42 58 73 2 baris. Barisnya nan ketiga 9 balik 36
50-nyo ado, 60 ado, 80 tigo akur 3 baris. Ndak do lawan? Kalau dia pai ndak bisa ambil lah dia le buat Pak yo. Yo nih. Kali ini kita bermain penuh. Kita bermain full. Yo Pak yo Bu ya. Laya doangko di situ. Silang lah. Tapi dila punya peraturan. Peraturan nan pertama. Kalau aduh nan mamarentian dila banyanyi, kiro angkonya kurang gitu. Cabi aku punya Pak kira-kira. Laidil. Peraturan nan kedua. Kalau aduh nan coki nan cie tinggal angkonya lai bagoyang kamu lah. Kalau indak dari nan di mungko kok kupon masuk andak dila tarimo lah. Nyo nampak orang nak bagoyang orang nak tibo dari bangku lah. Deal? Permainan Kim. Pariaman lagu banamu. Lagu panutik dari pantun nan jodendang menjadi tradisi sejak zaman dahulunya. Dari mudik sampai kabaruah. Balam lalu barabah mandi ba iriang tabang kamaruh hingga onyo di atas sampan. Salam lalu sambah kembali Mbak Iriang datangnya lagu Pariaman rila jemaah ambo pintokan. Jiko mangarik talampau kapangka, jiko marawi talampau halui talanton deka nanya talendo deka turun. Ko ado upek sarato puji muncung dilakon talongsong Pak Boa dalam bagarah bamain Kim jojari nan 10 maaf rila ambo pintokan. Jiko nyo ado baka salahan lai sampai maaf rila Pak Bo. Lai sampai maaf dila tua. Urang balakang lai sampai maaf dila. Angke kuponnya tinggi-tinggi maju tuh kuponnya kita goyang. Kita bermain full tarik musik. Kita goyang ya, kita bermain full di kupon warna putih. Pariaman ada ngalangang tapi mangkonyo rami dekan duang terang sanang bau tumpang badan kami bila dang balila sandu di balina mudo-mudo lari goyang baru di karua di sada bara angkonyo batanang mambari tando sansai de malang de lai sair yang balain jalan ini mama juga manakan 69 kini angkot tuan 69 lama 10 nasirang padang coba dah aja sambaran dan ampe pulau datang ampe pulau di silang sansai den malang den tampi Allah ditampi bare ditampi dilindang pada dajuo 10 angko dicari 10 kini nanti bo onde lakan dua jiko si tujuh pandanya dalam bakambu ipin mudonyo dari 76 sansai den malang den ado bungku urang piladang pai pagi pulang batang limo bajalan surang limo dipandang cabut apa goyang kita goyang. Ayo kita goyang lagi ya. Kita bermain full di kupon warna putih.
Ana silem apa singgang Abi kalau pe bugi hey godok godang Abi kalau pe bugi Ana silem apa singgang Cie indah abi ampe bileren kurang Bi kalau pe bugi lelo pe bugi Balengok kini Siti Rohani 20 nanti cari 20 nyoma nanti Yo badan tuang ombaknya saelan 80 lah sambilan cari 89 Hilmu dia garoba aparo dari 20 tigo si 20 tigo Halun nado kini nana bapunya kakere rambut panjang 30 kini datang 30 hangko kini tak kembang Rusuh nagari Jambi anam balik nyoma nanti Si anam balik angko kini Kiri Marilah bu Anggulung Ibu sawanai mah bu Bu, awak main panuah. Nah, 30 awak angko terakhir. 25 awak alah lun. 47 awak alah lun. 65 awak alah lun. Nak balik piti ibu dah. Nak balik piti ibu dah. Nah, ndaklah. Nah, kembali kita tarik dulu musik untuk yang masih coki. Alah dan anjike. Alun. Alah. Oke, kita mainkan. Kita bermain full lah. Kita bermain full. Ya pak ya bu ya. Angkat kuponnya balik. Tarik lagi musik. Lagunya enak sekali, mari main kembali, ikuti lagu ini. Elan, elan, kepalo elan, sakare kepalo nago, 9 angko nanti bo, 9 tolong dijago. Malompe kita banam, cari ampe puluhan 6, sini angko dipasangkan, ampe puluhan 6, sore di kupon kawan. Hey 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 Labaranang tiago anso Arjetan ada batino 30 lalimo kini angkonan dijago Di 30 lalimo terusin ayam di kandang Kapetang di ampai musang Duo baleh di pandang Kiri Abang lamaran tian dilak Pak Coki ya bang Abang joki, abang goyang kamu kok nak berhenti dulu di lagu doa tarik kembali. Kalau joki goyang saya bang sportif. Yang joki silakan bergoyang ke depan. Kiri. Joki. Main full. Main panuh. Ya. Alun joki lah dong. Alun panuah. Nggak joki ya bang tuh dong. Mundur lihat. Hey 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 hey. Abang nantu ndak jadi manang de ulah angkonyo kurang. Apa tenang abang mamandang ko angui tangguangkan surah. Kini sambuang batu tanah baru. Batanang sana menunggu. Natamban di dalam puke. Salapan puluh lah ampe.
67 67 itu angka nanti gaduh. Hey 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 hey, penggeram biasa tandan labe cari 30 ampe, kini angko mangame 30 la ampe. Nanti jampang goyang, Adila goyang goyang goyang, goyang dah, goyang. Hey, Koki Pak, silakan goyang. Coki Bu, coki goyang amung ko Bu. Hey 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 hey, ini lagu si Raja Dali, lagunya enak sekali. Mari main kembali, ikuti lagu ini. Yang suka boleh ikut, asal jangan cemberut dan jangan pula ribut. Tak suka boleh cabut. Balawan tongkang bala buah, hari patang mau ke sawah cari 87 87. Alah aduh apa namuah. Op. Ah. Oh, ini 87 lah. Apa 87 kan? Oh, ini 87 lah wes kau. Badu orang 87. 87 angko awak terakhir. 30-nya ado, 21 ado ampe balik ampe satu baris 2, 32 ampe puluh 8 59 70 ampe 2 baris, ampe puluh 5 36 23 7 balik 7 3 baris. 5-nya ado, 51 ado 67 79 81 ampe baris, 80 ampe 63 ado 55 23 balik 5 baris, 6 balik 28 ampe 21 61 90 akur punya Pak ya. Lah 87 30 21 ampe balik ampe 1 baris, ampe 25 36 23 ado 7 baliknya ado 7 2 baris 2 32 ado ampe 8 59 70 ampe 3 baris 81 79 67 ado 51 5 ampe baris 3 baliknya ado 20 55 63 80 ampe 5 baris 6 balik 28 ampe 21 61 90 akur 2 orang lah. Kita undi ya Pak ya Bu ya. Ndak apa tuh nyo, kok leka mengalah lu baru sih. Gak kabu-kabu tarang mana Pak? Buat ya Pak ya. Lah Pak, kali ini ya Bu ya, awak main ketek. Nan ketek inyo nan mandang lah. Marapek Pak. Saya lihat Pak. Bara kadangnya Pak. 80. Oh, lah kadang mah Pak 20 sampai Ibu kana mana lah. Selamat buat pemenang hadiah utama kita. Oke, dengan berakhirnya satu hadiah puncak kita, maka berakhir pula acara kita pada malam hari ini. Saya selaku Dilakim sebagai pemandu Yani Kim Manajemen, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah dan janggalnya. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat uningi.